Bharti Azadi Ka Mahotsav arni department ahin pen kapinkhat pon ateng pen pachetongdunsi PWD Division atum pen District Rural Road Seminar amei kangni pon. Ingdeng 79 Quit India Movement arni patumi Karbi Anglong arlo talondun. Ingdeng kethom BJP Mandal Mahila Morcha atum pen Executive amei kepadopon. Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Patumi Paipai niphai 9 arni Bharat detpi angdeng Quit India Movement ajaimek ketalondun along Assam Pradesh Congress Committee mate Karbi Anglong District Congress Committee atum kapinkhat pon ateng Nilip Block Congress Committee klembangphu atum patumi amena asai hem along ingdeng 79 Quit India Movement pu kachesong pon arni lo pu hok ponsi alir alon pen talondun. Patumi labangso asai adap nation flag mate lama ingthur ponsi mei ajaimek pachun pon lapen puthot labangso kachesong pon ahut kithi kejangdun nang abangphu atum aphan chikimo asai sita pedopon. Patumi labangso kepaman pon amei along kachetongdun NBCC ameiphu Rajan Ingti, NMCC ameiphu Binarson Ronghang, GS Fabric Rondun meiphu Elias Phangcho, DMCC ameiphu Rensing Teron, KADYCC Secretary mate kongchunbang Duarbagori Constituency in-charge Bhimson Rongpi, DMYCC kongchunbang Nikhilson Rongphar lapen dok song klembangphu abangpi atum. Birta pangdak pon Deihori pen Amos Ingti, 365 News India. Patumi Paipai niphai 9 arni Mahamaya Constituency keparlo Dongkamukam Longkam Teron Auditorium Hall along BJP Mondol Mahila Morcha Executive mei pedopon. Labangso kepadopon amei mei charipon Mondol meiphi Mana Ingtipi ahin pen lapen District President Rosmi Teronpi ahin pen ardi piponsi non kevangji mate nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election kopusonsi constituency do-an chepahai lapji ma pu aputhak chingvai chethan pon rinti. Lapusonsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso lapen EM Lunsing Teron sita chetongdunsi patumi kepaman pon Executive amei along ardi pidun. Birta pangdak pon Dongmukak pen Ruby Singh Hanse, 365 News India. District Committee pen asarpolar kachari atum non anke executive meeting ingdeng kethom amei kepadopon atarik arni lo pini. Lasi nelitum aphan bangso along District Committee probhari pen danglok, President pen danglok, nelitum aphan non kevangji kosonsi nelitum keklem mohila atum aphan kechepangtang pon nangji ma pu laso abidi asore alangtum nangthan pon ateng pen nelitum tang non local committee booth bahini atum aphan pusitame nelitum tang lapuson thotsi nelitum chethan tangpo. Lasi nelitum PWD mate Public Works Department Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong Division atum chepatirpi ponsi patumi arnisi apharman krungsai amei PMGSY scheme aputhak mei anerlo porphai 12 ra achitim apor malom pen Dongmukak along padopon. Patumi labangso amei along jasemet PMGSY scheme ahin pen rong rup do-an tovarpi pen kepaju ponji aputhak chethan chimum pon rinti lapen than pachini pon non amat ta sai keklem pon bomlo seta vecheng amatsi sai keklem pon inglen jinlo puta pangdak pon. Patumi Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso, EM Lumsing Teron lapen PWD saiphi saiphu atum labangso amei along chetongdun. Adunthu puthot PWD engineer ahin pen than peklar tekang non puthot 225 kilometer rong rup pen kechekok ponji aphan tovar asai sitame prapjin pen pangcheng pon longpo puta PWD engineer ahin pen than pachini tekang. Birta pangdak pon Dongmukak pen Ruby Singh Hanse, 365 News India. Scheme Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong Autonomous Council under along atta department do, dak executive engineer atum, alanglitum division under along PMGSY scheme ko-ansi keklem ma, lapen non ko-ansi keklem pon hilang ma, laso seminar ladak kepadopon do. Lasi ladak isi kethek pon long abangke, laso seminar along alanglitum rong agaonbura atum aphan hanglap, lapen te nelitum aphan ta nangkehang pon do. Lasi ning sampiklo, athe keklem kedam alogot PMGSY scheme pulote town ajo le keklem kali, rong ajo si keklem. Lasi laso keklem ahut rong asor ba contractor atum ta thang disturb te nai pu kematha pon pen atum rong asor aphan, sorkari gaonbura aphan, gaonbura aphan kehang pon ke atum akeme si theklonglo, lapen nonke vangji ahut sitame nelitum amat ta responsible lo langdunpo, kam nang sanction lo pute nelitum mesen pen kepaklem ponji aphan nelitum lang charidunpo. Dongkamukam Nokchamlangso Pictures ahin pen kabonda pon Miss Dongkamukam pu album mate lun athui mohor kenep patang ponsi kangpu ajai mek pado pon. Dongkamukam Forest Range asaiphu mate Ranger Bidyutpol Ronghang ahin pen bangso alun athui ingpu ponlo. Bangso kangpu ajai mek pini Paipai niphai 10 arni adap porphai 9 apor pen Dongkamukam rongsopi Chirimukam along padosi kangpu ajai mek along Ranger Bidyutpol Ronghang lapen alangli chor Sangpi Eni Ingjaipi pen anparta producer Moina Terangpi, concept akon Timung, Purnima Timungpi atum chetongdun. Miss Dongkamukam pu alun athui along cheparjan pon ke Kiridhan Kramsa, Mirbin Teronpi, lapen singer mate lyrics tokbangphu Sujit Ronghang, music Kirikat Dongkamukam, concept akon Timung, producer Moina Terangpi. Birta pangdak pon Dongkamukam pen Kelvin Terang, 365 News India.